Bonjour et encore une fois, Happy Diwali. Nou dan lemwa de oktob. Zordi nou get enn ti leson sians pou bann zanfan ki pou al fer grad 5 lane prosenn, an 2020, ou pou bann zanfan ki pou al fer grad 6. Pa bizin gagn traka, enn paran, li konn lir enn tigit angle, mo'nn sinplifie leson la, li pou konpran, e zanfan la osi pou konpran e kapav ed so zanfan. Enn dimoun, nou dimoun, pou nou grandi, pou nou gagn lafors, nou manze, pou nou viv, nou manze, nou respire. Me enn plant, li osi li enn living thing, li enn et vivan, li vivan. Li osi li bizin manze, li osi li bizin ler, li bizin respire. Me enn plant, li anplas, kot inn plant li dan later, li res lamem. Li pa pou kapav al rod so manze, li. Alor, enn plant ki li fer, li fabrik so manze limem. Wi, dan plant la so lekor mem ena so lakwizinn, kot limem li fabrik so prop manze. Sa fabrikasion manze la, apel sa fotosintezis. Pou enn plant, get sa, sa se enn plant. Sa se enn potted plant, potted, pou dir enn po. Sa plant la, li ena fey, li ena so bann brans, partou dan so lekor, so body, so lekor, so fey, so ti brans, ena bann ti, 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 ti trou. Kot ler rantre, ler sorti, oksizenn avek carbon dioxide, nou pou explike la. Sa bann ti, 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 ti trou la, inportan dan lekor sa plant la, la. Parski oksizenn pou rantre, pou sorti, carbon dioxide pou rantre, ler rantre, sorti atraver sa bann ti trou la. Parey kouma nou, nou ena nou trou nene, kot ler rantre, nou ena nou labous, ler sorti, plant la osi parey. Li pena nene, li pena labous li, me dan so lekor partou ena bann ti trou. Mintnan, mo'nn dir zot, limem li fabrik so manze. Sa fabrikasion manze la, sa proses la, apel sa fotosintezis. Me pou li fabrik so manze, ki li bizin? Li pa bizin, nou pa met diri, dal, gro pwa ladan, nou pa met dite, dile ladan, non. Li servi water. Samem ki nou bizin fer kan nou ena plant, nou bizin aroze. Kan lapli tonbe, li gagn delo, li servi water. Li servi light, lekleraz, sunlight, lekleraz soley. Li servi carbon dioxide. Carbon dioxide, se enn gaz ki trouv dan ler sa. Carbon dioxide, li enn move gaz sa, li pa bon pou nou. Samem ki pe koz global warming, resofman later, tousala. Kifer pe dir koumsa, aster la, plant pie partou maximum kot kapav. Kifer? Parski sa bann zarb la, sa bann pie la, zot pou servi bann carbon dioxide ki ena dan latmosfer, bann carbon dioxide ki pe sorti depi dan bann veikil, ki pe sorti depi dan lizinn, tousala. Sa bann plant la, zot servi sa carbon dioxide la dan sa proses ki apel fotosintezis la. Alor, akoz samem, plant, li enn lavantaz pou nou lanvironnman. Ale, nou get sa aster. Kan plant la, li gagn delo, li pran delo la, li ris delo la avek so rasinn, sa delo la mont dan so lekor plant, li servi lekleraz soley, li servi carbon dioxide ki ena dan ler, li fabrik so manze. Dan so lekor la, dan so bann fey, dan so bann fey la, sa so bann lakwizinn sa. Li fabrik so manze. E li prodwir oksizenn. Dan so lekor, li prodwir oksizenn. Oksizenn la sorti. Nou, nou gagn oksizenn la pou respire. Me ena enn oksizenn, li osi li servi ladan. Mintnan, nou get respiration, ki vedir? Respiration, pa zis dan plant ki arive sa, dimoun osi arive. Nou osi nou ariv sa dan nou lekor. Respiration, ki ete sa? Se food plus oxygen, sa se oxygen sa, hein, sa de braket sa, ki donn energy plus carbon dioxide plus water. Pa briti, pa briti, li sinp sa. Par proses fotosintezis, plant la, li kwi so manze. Li fabrik so manze. Aster, li bizin gagn lenerzi atraver manze la. Nou, nou pran diri, nou pran kari, nou met dan nou labous, nou kraze, li al dan nou lekor. Wi, nou gagn lenerzi ar manze la. Me kouma nou gagn lenerzi? Sa manze la, li al dan nou bann selil, dan tou bann selil nou lekor. Li reazir avek oksizenn ki nou respire, nou gagn lenerzi. E nou lekor prodwir carbon dioxide avek delo ki sorti, ki ale sa. Kan nou nene, nou al pipi, tousala, li sorti. Me plant la osi parey. Sa manze ki li'nn prodwir par fotosintezis la, li bizin servi dan so lekor pou li gagn lenerzi. Me li osi, li fer sa prosesis ki apel respiration la. Sa manze la, li melanz ar oksizenn, kot plant la gagn lenerzi. Lerla sa kou la ki li fer plant la la, gete vouzot. Li pe liber carbon dioxide. Li give out. Li tir li depi dan so lekor. Me selman ki bon ar sa plant la, li servi carbon dioxide dan fotosintezis pou li fer so manze, e li servi sa manze la pandan respiration, li prodwir carbon dioxide la ki sorti andeor so lekor. Plants get energy from food to grow. Samem ki apel respiration la. Plant la, li bizin lenerzi, li pran sa manze la pou li grandi. Plant la bizin grandi. Kouma li gagn manze la? Se par fotosintezis, pardon. Fotosintezis la, limem li fer sa. Respiration in plants occur during the day and at night. Pran bien kont sa. Sa proses ki apel respiration la, li arive dan plant la, dan lazourne ek aswar osi. Parski sa manze ki li fini prepare dan so lekor la, kamem lazourne, kamem aswar, li pe reazir ar oksizenn ki plant la deza ena pou donn plant la lenerzi. Me ki ariv fotosintezis? Nou dir fotosintezis, se plants manufacture food. Nou gete la, li prepar so manze. Photosynthesis occurs during the day. Kifer during the day? Parski during the day, ena light, sunlight. Samem ki dir photosynthesis. Photo vedir light. Synthesis vedir production. Li pou prodwir so manze, me li bizin ena light. Me, atansion, photosynthesis can occur at night if proper light is available. Si ena bann sours artifisiel de limier, kapav ena fotosintezis. Me li depan lor kalite lalimier la. Sa li vinn enn tipe pli konplike, nou pa pou rant dan detay. Me normalman, seki nou kone, se respiration, li arive during the day, at night. Tandis que photosynthesis, se during the day only. E respiration, kouma mo dir, li arive dan dimoun osi e dan plant osi. Me photosynthesis, se zis dan plant, kot plant la, limem li fabrik so manze. Mersi.